Иҟалашьа здыруеи? Илахҿыху аԥсшьарақәа згәы зыҳәо. Убри аҟынтә иахьагьы руак шәыдаагалоит. Бзиара шәымаз, сара исыхьӡуп Лолита Арӡынԥҳа, аԥсуа бызшәеи англыз бызшәеи ашкол аасырҭит, «Аихьӡара» захьӡу. Иахьа Хамидан Гаграҟа ааԥхьара сылҭеит. Иҟаҳҵо сыздырӡом, аиашазы, исалымҳәаӡеит, аха агәра ганы сыҟоуп аинтерес ду шаҵоу. Сымкаҳар сыхәланӡа. Лолита, бзиара бымаз. Ибо бааиаанӡа сызхара скатаит, уажәшьҭа баргьы ибаамҭоуп. Игәабҭама, бзиа? Иаразнак аекстрим ала ҳалагоит. Уи даара ибзиоуп, игәабҭазар. Аҳаракыра сгәы ҭынчуп. Аҳаракыра. Аиашазы сацәшәоит, аха сзыцәшәо аҵара бзиа избоит. Убри азыҳәа сыхиоуп, ҟаргьы саҭашәымҵан. Иахьа раԥхьаӡа итәны сыԥоит. Хамидан ажәҩан сшалалҵо сыздыруамызт, аха исгәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. О, мама! Ещё выше можно, да? Уу, мама, схы еилагьежьит. Сыцыԥрар ҳәа сшәон бара. Харантәи асалам. Супер! Ещё так же, ещё раз. Вау! Сыхҭы шьымҭан исырҳәит, аха иабаау шьҭа? Даара исгәаԥхеит, аиаша, аԥша ҟәандагьы хәҷык сысит. Есымша сацәшәон абрахь азы ааира, избанзар абарҭ арезинкақәа есымша срыцәшәон, агәра згаӡомызт. Бара игәасҭеит аныбҳәа, быгәра ганы сыхәлеит, изыҳәан иҭабуп идуӡӡаны. Ҳара ишыббо еиԥш, иҳаӡбеит иаразнак илахҿыху аԥсшьарахк ала ҳалагарц, еилыбкаарц ҳдырраҭара зызку. Бара аԥсшьара бзиа ббома? Ааи, сара аԥсшьара бзиа збоит. Аиаша уҳәозар, нас, иаҳа аԥсшьара бзиа збоит сҩызцәа санрыцу, мамзаргьы сықәлацәа, ахәыҷқәа ануцу усҟар уԥсы узшьаӡом, избанзар абарҭ рҩызцәа узақәтәаӡом, авертолиот, асамолиот, урҭқәа, нас аҳаирпланқәа узақәтәаӡом азыҳәаны, есымша бзиа избоит сара сҩызцәа санрыцу, абри аҩыза аԥсшьара цәгьала сгәы иадуп, бзиа избоит, убри азыҳәан иҭабуп идуӡӡаны ҳаибасҭар сҭахуп. Аус агәы хыҭхыҭра зцу аԥсшьарахқәа рҟны бара џьаракыр бхы ԥыбшәахьоума? Ааи, агәы хыҭхыҭра зцу схы ԥысшәахьеит, аха аҭаацәара салалаанӡа уи, нас, парашиутла даныхәно, аӡсашьа сыздырӡомызт, усҟан уигьы самыхәаԥшӡакәа сыԥреит, нас хыхьынтәи ҳаԥеит амшын ахь, нас ажилетка сшәын, ҳәарада, аха аӡсашьа сыздырӡом, сшәоит ҳәа сгәы иаанагон, убри саншәо, акы санацәшәо, иаҳагьы иҟасҵар сҭахуп. Вот так, бзиа. Улыбнётесь пару раз. Улыбайтесь, улыбайтесь, улыбайтесь. Всё, конец включения. Как приятно, да? А он меня зажал. Всё, увидеть хочется. Ну что поделать? Аӡысра сацәшәон, амаҭқәа срыцәшәон, нас аҳаракыра сацәшәон. Убри рызегьы нахьхьи иахьа аҳаракыра сшацәшәоз ала, ари адҵа мариам ҳәагьы узыҳәом, хәыҷык сшәон, хәыҷык сшәон, аха саабырԥшит, аиашазы, амҩа сахьықәыз хәыҷык саԥсеит, аха уажәы саабырԥшит. Иҟасҵандаз ҳәа ззыбҳәо акыр ыҟоума? Иҟасҵандаз ҳәа сзысҳәо ауп, ааи, аҳаирплан сақәтәаны, зынӡа иҳаракны сышьҭыҵыр сҭахуп, нас уантәи парашиутла сыԥырц, аха макьана сшәоит. Иаасыкәыршаны иҟоу рызегьы мап, иаабымҵан, иаабымҵан ҳәа сарҳәоит, убри азыҳәан хәыҷык макьана саанкылоит. Ари акенгуру ҳәа изышьҭоу аԥсшьарахк аҿы бхы ԥыбшәеит, ҳамҩа иацаҳҵароуп. Ба, иацаҳҵап, иаҳзыԥшу ҳбап. Аэлита, бара рацәак ӡом, бхатә школ аабыртижьҭеи, уаҟа еиуеиԥшым абызшәақәа дшәырҵоит. Убри атәы иаҳа инарҭбааны иаҳзеиҭабҳәар ҳҭахуп. Раԥхьа саналагоз ашкол аҿы аусура салагеит, нас ашкол аҿы санаҟәыҵ аусура, нас салагеит аԥсуа бызшәа аҭира онлайн. Онлайн аус нас ибзианы ицоит, аиашазы, Урыстәыла инхо рзыҳәан, аха ара Аԥсны инхо ахәыҷқәа рзыҳәан онлайн маншәалаӡам азыҳәан, рызегьы сзанырҵон офлайн, ашәмырӡои, офлайн шәымаӡами ҳәа. Ус агәаҳәарақәа ансоу, нас ирацәаны, нас схатә школ аасыртыр сҭаххеит. Ҩымчыбжь рыла, аиеи, схатә школ аасыртит. Аиашазы, нас хәыҷык иагугьы ауп, аиеи, ҳәарада, аха уажәы рызегьы ҳалгаран ҳауп. Ахәыҷқәа ҭаҳаҩхьеит, 12-ҩык ҳамоуп сентиабр азыҳәан. Егьыс исымаз, онлайн исымаз офлайн ахь ииасит. Рызегьы нас неидкыланы иуҳәозар, 24-ҩык аԥсуа бызшәахьы рҽанырҵеит. Англыз бызшәаҿы иаҳагьы хәыҷык иуадаҩуп, избанзар англыз бызшәа иааҳакәыршаны зегьы ирҭиуеит уҳәар ҟалоит. Аха абри англыз бызшәа онлайнгьы мҩаԥаҳгар ҳҭахуп, онлайн амарафон, аклуб, насгьы ашәаҳәаратә клуб, абарҭ реиԥш иҟоу, нас аԥсуа бызшәала иҳамоу аклубқәа, убарҭ ҩыза аклуб англыз бызшәала иаҳҵар ҳҭахуп, аха игәаҳҭап, ауаа шырҽанырҵо еиԥш, иҭабуп идуӡӡаны ҳара ҳҳәар ҳҭахуп, ҳагәра зго зҽанырҵо ҳашкол ахь. Ҳалагеит, ишцо ҳбап, сгәы иаанагоит ибзианы ицоит ҳәа, избанзар ҳаԥсуа бызшәа ҳмырӡроуп. Ҳаԥсуа бызшәа ҳмырӡроуп, ҳара бзиа ҳамбар, уаҳа бзиа избоида? Лолита, уажәы быда дызгало адҵа аԥсуа бызшәа иадҳәалазаауеит ҳәа аҭахума, ба бырҵаҩуп, уажәы быкәша-мыкәша иҟоу ауааԥсыра ԥсышәала ибырцәажәароуп, аха баша рыхьӡ рыжәла ирҳәартә еиԥш акәымкәа, ажәа рццак, џьара акы бхаҿы иааиуа руак аԥсшьаҩцәа идбырҳәароуп. Зегьы ирдыруа нас хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Убри зегьы ирдыруеит, аурысцәагьы ирдыруеит, избанзар YouTube аҿы ирбахьеит. Убри аинтерес аҵазаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар зегьы ираҳахьеит. Аиеи, бзиоуп, ихынӡарықәҿио абри аус иҭыбҵаароуп. Ба игәаҳҭап исылшо. Ҳоператорцәа баҳҭоит, аус рыцу. Здравствуйте. Мы снимаем телепередачу по абхазскому телевидению. Можете сказать абхазскую скороговорку? Я вам скажу, вы просто за мной повторите. Хорошо. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Здравствуйте, здравствуйте, все сюда. Стоп, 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 стоп. Чем больше, тем лучше. Так, скажите, пожалуйста, вы когда-нибудь слышали абхазскую скороговорку «Три голубя сидят на одном камне»? Слышали? Вот, идите сюда. Я не слышала. Смотрите, на абхазском это будет хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Я не выговорила. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Теперь ещё быстрее. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәоуп. Хҳәыҳәк. Хҳәыҳәк хаҳәк иқәтәан. Хаҳәк иқәтәан. Какую именно фразу или какое слово ты чаще всего говоришь своим подругам, сёстрам, кто тут с тобой? Тихо. Тихо? Знаешь, как будет тихо на абхазском? То есть, если ты говоришь так грубо человеку, если он тебе надоел, ты говоришь «ашьшьыҳәа». Давай ещё раз. Ашьшьыҳәа. Иашоуп, бзиоуп, теперь ты. Ашьшьыҳәа. Арҭ ирҳәоит ҳәа сгәы иаанагом, аиашазы. Ауаа бжьаӡит, зегьы аҽыкәабара иаҿуп. Ҳара ҳауп аус зуа. Хҳәыҳәк. Хаҳәк. Хаҳәк. Иқәтәан. Иқәтәан. Хҳәыҳәк. Хҳәыҳәк. Хаҳәк. Хаҳәк. Иқәтәан. Иқәтәан. Здравствуйте. До свидания. Абзиараз. Хаҳәк. Хаҳәк. Иқәтәан. Иқәтәан. Ари адҵа нагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазҭгылоз рызегьы иақәшаҳаҭын ажәа рццакқәа аҳәара, мамзаргьы егьырҭ ажәақәа урысшәала ирҳәон, ҳара ирзеиҭаҳгон, дара иҳацырҳәон ԥсышәала ажәақәа. Даара изыманшәалаз ыҟан, насгьы иззыцәгьаз ыҟан, аха ирықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп бхәыҷра шықәсқәа бамҩаԥысуаз. Схәыҷра шықәсқәа мҩаԥысит ақыҭа Дәрыԥшь. Даара бзиа избоит, даара сгәаҵоуп уахь ацара. Уажәы сынцо, нас сыхәыҷқәа сыманы сынцо, даргьы бзиа ирбоит уа аҩра, аԥара, мамзаргьы ашьапылампыл иасуеит, ранду илыцхәмаруеит. Сара схәыҷра шымҩаԥызгоз еиԥш, абыржәы санрыхәаԥшуа, ҳара ҳшыхәмаруаз, ҳара ҳазлыхәмаруаз ахәмаргақәа рызегь нас иаҳзаанхаз ахәыҷқәа убри ахәмаргақәа рзаасхәоит нас ианызбо, насгьы ашьапылампыл асшьа дсырҵоит, избанзар сара ашьапылампыл асра даара бзиа избон. Уа Убас бзиа избон, ҩынтә снапы ԥысҵәахьан уа, уи сымхәаԥшӡакәагьы, нас анаҩсгьы ахәмарра саҿын. Саб есымша исеиҳәон: «Ба быҷкәыноуп, быӡӷабу сзеилкаауам ибыхьи» ҳәа. Уажәы лассы-лассы аиашазы сызцаӡом, избанзар аусура саҿуп, сыԥшәмагьы аус иуеит, нас ахәыҷқәа ма ахәыҷбаҳчаҿы, ма аҵараҿы нас ианыҟоу, убри иахҟьаны лассы-лассы Дәрыԥшьҟа сызцаӡом, аха ҳанцо акры ҳаанкылоит, ибзианы аамҭа ҳхаҳгоит. Бара бхәыҷы аахыс аспорт бгәы азцон, абри аспорт иадҳәаланы азанааҭ шьҭысхындаз ҳәа агәаҳәара бымаӡамзи? Аиашазы мамоу, иласу атлетика ҳәа иҟаз уахь аныҟәара ҳаҵан, ашкол аҿы аҵара анысҵоз нас. Убрахь заҵәык сныҟәон, егьыс ашьапылампыл ҳанасуаз, ҳашьцәа, ҳҩызцәа ҳрыцхәмаруан, егьыс сыԥсҭазаара адысҳәалоит ҳәа ус схаҿы егьымааит, егьысҭахымызт аиашазы, есымша исҭахын корреспондентс аус зур. 10 шықәса анысхыҵуаз, нас фильмк сахәаԥшит, уа корреспондент дызбеит, дысгәаԥхеит, убри 10 шықәса анысхыҵ аахижьҭеи саби сани раҳәара саҿын, ателевидение аҿы аус зулароуп, корреспондентс аус зулароуп. Афилологиатә афакультет санҭал, ашкол аҿы аус зуан, ашкол аҿгьы, ателехәаԥшраҿгьы, нас Гәдоуҭатәи ателехәаԥшраҿы аус зуан. Бара ибҳәеит, нас, ажурналистика бгәы шазцо. Уажә анаҩстәи адҵа ибыдаагало аҿы ажурналистк иаҳасабала бхы аабырԥшыроуп. Быкәша-мыкәша иааҟоу ауааԥсыра брыцкәашароуп. Иазаабгароуп. Ажурналист ишыбдыруа еиԥш, хымз акәашара сныҟәон, уажәы исҭаз гәаҳамҭои? Аиеи, ибҭаху акәашарақәа, ибҭахызар амилаҭ кәашара, ибҭахызар нас ауаа ирыдгыл, бгәы иақәшәо. Бзиоуп. Шәааи, игәаҳҭап, ауаа ирҭаху, нас уи урҭ ргәахәарала ҳаргьы ҳкәашап. Станцевать любой танец вместе со мной. Давайте, давайте. Так, вместе давай. Как ты думаешь, у меня получается? Да, неплохо. Пожалуйста. Почему? А какое-нибудь лёгкое движение быстрое? Умеете танцевать? А вы девушка? Приятного отдыха. Учитесь. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И пять, шесть. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Хамидан лыдҵа анагӡара слушать ҳәа сгәы иаанагоит, аӡӷабцәа икәашоз даара имаҷын, аха иҳаԥшааит хҩык, ԥшьҩык, ишәгәаԥхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Лолита, бара бҭаацәароуп, ҩыџьа аԥацәа брануп, ҟазшьала урҭ еиҳа ба ибеиԥшу, ма буԥшәма иеиԥшу? Аиашазы, ҟазшьала сара исеиԥшуп. Уи сгәаԥхаӡом даараӡа, избанзар слеишәа цәгьан саныхәыҷыз, сан уажәы исалҳәоит, ибықәнагами, бара ибҟазшьаз аҩыза ахәыҷқәа боуит ҳәа сарҳәоит. Сара сыԥшәма иҟазшьазҭгьы исыбаргызи, аха сара сҟазшьоуп ирымоу. Ҳахҩыкгьы нас, сыԥшәма аусура данаауа, ҳахҩыкгьы аҩны ҳаныҟоу, ҳаԥсы анаҳшьо, нас ҳкәашоит, ҳшәаҳәоит, даара бзиа ҳбоит амш анаҳхаҳго ҳахҩыкгьы, нас, избанзар дара сара сҿы иҟарҵар иҟало, раб иҿы ҟарҵар ҟалаӡом, раб иҿы нас иакәым акы аныҟарҵалак, иакәым акы анырҳәалак, иаразнакала уи нас ираҳауеит, мамзаргьы ираахоит. Ааӡара азыҳәан нас ахәыҷқәа рааӡара даара ицәгьоуп, ҳәарада, ахәыҷқәа рааӡара даара ицәгьоуп, аха сгәы иаанагоит иашоу амҩа сануп ҳәа, избанзар сара схәыҷқәа ианысҭаху исыцхраауеит, мамзаргьы дара руада иахьыхәмаруа, ихәмарны ианалгалак аамышьҭахь еилдыргоит, насгьы акрыфаны ианалгалак рчынахқәа наганы иҭадыргылоит, нас иахьаҭаху ус, нас уи ахәыҷбаҳчаҿы иаҳагьы иааӡеит уҳәаргьы алшоит, аха аҩны уанааилакгьы уи иаҳагьы ишьақәырӷәӷәароуми, уи иуҳәалароуп есыҽны. Убри саҿын аҳәара ианыхәыҷыз аахижьҭеи, уажәыгьы аҳәара саҿуп, аха уажәы иаҳагьы нас рхы еиӷьны имҩаԥырго иалагеит, избанзар аӡәы 5 ихыҵуеит, егьи 6 ихыҵран дауп уажәы. Уажәы иаҳагьы еиӷьуп, аха ирымоуп сара сҟазшьа. Аԥсшәа аганахьала ԥсышәала ицәажәома, мамзаргьы еиҳа аурысшәа? Ԥсышәала аҩны ҳрацәажәоит, аха ахәыҷбаҳчаҿы еиҳарак ахәыҷқәа урысшәала ицәажәоит азыҳәаны аԥсуа агәыԥ ахь ҳаныҟәоит, аха уа ахәыҷқәа еиҳарак урысшәала ицәажәоит. Урысшәалагьы ԥсышәалагьы аҩны ҳанаауа рандуи рабдуи иахь уа ԥсышәала ҳцәажәоит, аҩны ҳаргьы ԥсышәала ҳцәажәоит. Урысшәала нас вода иҳәозар усуми, ԥсышәала ишалоу иаҳҳәоит аӡы, мамзаргьы ачанах, нас абри ирҳәо ажәақәа ԥсышәала ирзеиҭаҳгоит, нас даргьы ирылшо ажәақәа рҳәоит. Нас уажәы аԥсуа бызшәа аиҳабы ицәыцәгьахеит азыҳәан алогопед иахь дҳашьҭит. Избанзар, нас л, р, ҟ урҭ анбанқәа изыҳәаӡом азыҳәан алогопед иахь дҳашьҭит, уажәы иаҳагьы еиӷьны иҳәоит аԥсуа бызшәа. Аҩны усқәа рнеис, иҳәап, бусура, ихадароу бусура анаҩс, аамҭак анбоулак бызҿи? Аамҭа ансымоу, зны-зынла сҩызцәеи сареи сдәылҵыр сҭахуп, нас ҳнеиааирц џьара, нас каҳуак ыҩны ҳцәажәарц егьи. Аха иҟоуп убри аҩыза аамҭа, џьаргьы адәылҵра сҭахӡам, амра шԥхоугьы, амш шбзиоугьы, нас сыԥсы анысшьогьы, хәыҷык афильмқәа сахәаԥшуеит, хәыҷык аплан шьақәсыргылоит, нас убри рызегьы сеицаҿуп. Егьыс сыԥшәма нас аҩны даныҟоу аамҭа анимоу, иареи сареи ахәыҷқәеи нас ахәыҷтәы ацентр ахь ҳцоит, уа нас ҳазегьы ҭаацәала аамҭа ҳхаҳгоит. Лолита ихадароу адҵахьы ҳаиасаанӡа ибҳарбар ҳҭахуп илахҿыху аԥсшьара хкы. Уажәы иббо агәылшьап иахьа бақәҳаршәоит. Амультфильмқәа бзиа ббома агәылшьапқәа ирызкны? Ааи, схәыҷқәагьы саргьы ҳаицахәаԥшуан амультфильмқәа агәылшьап иазку. Сақәтәоушәа ианырбалак, авидеоқәа анырбалак, ихагахоит, аиашазы исыцәгәаауеит, аха иаҳҵари шьҭа, бара саабышьҭит. Сыԥшрым ҳәа сгәы иаанагоит, Хамидан, иахьа. Бацәымшәан, зегь маншәалахоит. Базыхиоума? Сазыхиоуп. Бара ибылшоит. Сара исылшоит. Хамидан, агәылшьап сақәлыртәуп ҳәа саӡамызт, аиашазы. Ааи, ааи, бзианы искуп. Даара иԥшӡоуп, даара. Исҿаҵәеит, аха ишԥасҿаҵа? Ишԥассиру, афильм аҿы сышҭыҵуазшәа сгәы иаанагон уажәы. Абас лассы. Снапаҵаҟа анымлар. Сызшәоз рызегьы ари ашықәсан иҟаҵаны салгеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хамидан, уи аҿы сҭыҵхааит. Ари даара, агәылшьап сҿанажьит. Сыхҵәы зегь бааӡаны даасылгеит Хамидан. Иԥшӡаны саламҵазаргьы иара даара исгәаԥхеит, даара иԥшӡоуп. Ари мшынӡам, ари хшуп. Агәылшьап санақәтәа раԥхьа ҳандәықәла усҟараны ишәарҭоуп ҳәа саӡамызт, усҟара сгәы хыҭ-хыҭуеит ҳәа саӡамызт. Хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла дандәықәла, нас аӡы сҿасуа ианалага, убысҟаноуп ианеилыскаа Хамидан исзааԥҵаз. Насгьы санақәбыртәаз ибҳәаз саҳаит, иабҳәаз зегь саҳаит, ибзиан адырқәаца ҳәа иабҳәеит, адырҟаа ҳәа иабҳәеит, уи еилыскааит. Избанзар, ҩынтә-хынтә сирҵәеит, арахь аҟәарахьы дааиргьы иҭахӡамызт, амшын ҳхын 15-16 минуҭ. Зегь реиҳа исгәаԥхаз агәылшьап хәыҷык аҽашьҭнахын зынӡа, уара ухала агәылшьап уақәтәаны, уаԥхьа аӡәгьы аинструкторцәа аӡәгьы ыҟамызшәа, убас сгәы иаанагон абри афильм аҿы сыҽҭызхызшәа. Аиашазы, абри аҩыза аемоциақәа соуеит ҳәа саӡамызт, уажәы хәыҷык сҽааныскылоит сахьцәажәогьы, сҟаауан, сыҳәҳәон. Агәаҳәарақәа сыман абри аҩыза нас, абас иҟоу аинтерес зҵоу амшын иху ақәтәара ари аԥхынразы. Аха абри аҩыза агәылшьап сақәтәоит ҳәа саӡамызт, аиашазы, иара ари аҩыза ыҟоуп ҳәа саӡамызт Аԥсны. Бадра, бзиара ума, Лолита ибоума? Бадра даҳзыԥшуп. Бзиара жәбап, бзиара жәбап, бзиара жәбап, шәеиқәшәома? Ҳа ҳаиқәшәоуп. Ус акәзар, шәаала. Бадра ирацәоуп нас парасеилинг шьҭа шәтәы, егьырҭ излареиԥшым ҳзеиҭашәаҳәа. Ҳтәы егьырҭ излареиԥшым, ҳпарашиут апалуба аҟынтә идәықәҳҵоит. Ара лебиодка амоуп, уажәы ижәбоит, рызегьы апарашиут ҭаҳарчоит, нас уаҩԥсы деиқәыршәаны днаган уа дхаҳчоит. Уи ашьҭахь акатер хәыҷык агаз ананаҭалакгьы, аҟәара аҟынтәи аҩра аҭахӡам, аԥара аҭахӡам, ирыԥшӡаны абас иҳарԥароит. Автоматизированный, урысшәала иҳәозар, асистема. А шаҟа аамҭа уаҩы ажәҩан дҭахоит? Ну, 8-10 минуҭ рҟынӡа дҳарԥароит. Уа ашәарҭара агарахь апарашиутқәа рызегь рҟынтә иубозар, рызегь реиҳа ишәарҭам парашиутуп. Избан акәзар, апарашиут амҵыргьы, ашаха ԥҵәаргьы, акатер аангыларгьы, апарашиут ԥшьшьала алдаӡ ахьилбаауа, то есть, ашәарҭара ҳәа акгьы аӡам. Иара ас еиԥш иҟоу аԥсшьара зҳәазыҳәо рацәаҩума, мамзаргьы? Даара ирацәаҩуп, избан акәзар, уаанӡатәи ажәытә асистема апарашиут атәы уи аҟәара аҟынтә иуҩыр акәын, разгон ганы уԥрыр акәын, хәыҷык алшара змам, мамзар ақәра змоу шәон, иԥырӡомызт, уажәы ахәыҷқәагьы ԥроит, аҭаҳмадацәагьы ԥроит, аинвалидцәа гныԥрозаан, ус возможность ҳамоуп. Уи, нас, ауаҩы дантәоу аӡахьы дтәома, мамзаргьы арахь акатер ахь? Мамоу, арахь дыздәықәҳҵо еиԥш, еиҭа дыргьежьны дааҳгоит. То есть аӡы касание ахьӡуп, аӡы дзаҳшьлоит, уи нас, апрограмма ус иҟоуп, изҭахым дзаҳшьлаӡом. Агәы хыҭ-хыҭра изцәырнагома ауаҩы иаҳа ԥҳасыс? Ишԥацәырымго агәы хыҭ-хыҭра, ари ҳшаха 200 метра аҳаракыра ицоит, 200 метра рҟынӡа уаантәи даара иԥшӡаны ҳақалақь убоит, агәы хыҭ-хыҭра амамзар ҟалаӡом. Ҳаԥраанӡа иҷыдоу ахьчара еиҭашәаҳҵароуп, ҳанеиз агәаран ҳақәгылоит. Лолита, уажәы 10-15 минуҭ рыла баргьы саргьы ҳаԥроит. Ишԥаҟоу бцәаныррақәа, ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Сшәоит маҷк, сшәоит маҷк, аха убри акы санацәшәо даара исгәаԥхоит, убри азыҳәаны сизыԥшуп ари аҷкәын данааилак, бареи сареи ҳаицыԥрарц. Издыруеит сшыҟало, убри азыҳәаны саҭашәымҵан. Аԥырра азыҳәаны знык заҵәык ауп саныԥырхьоу аҟәараҟынтәи, усҟан иҳаракны ҳашьҭырымхӡеит. Ас иҳаракны ҳанышьҭыҵлак, сыздырам, аиашаз сара, исҳәо семоциақәа маҷк иахсырҟьар ҟалоит азыҳәан, саҭашәымҵан. Заа. Баргьы саргьы ҳаиԥш араҟа иҟоуп, раԥхьаӡа акәны нас ибҳәо. Бааи, даргьы ҳаарацәажәап, ирҳәо ҳбап. Скажите мне, пожалуйста, как человеку, который сейчас будет летать впервые, понравилось ли вам, когда вы первый раз летали, и что вы ощущали? Здравствуйте, да, первый раз, когда мы взлетали, было очень страшно, было неожиданно, мы не представляли, что нас ждет, а сейчас уже осознанно. Мы договорились с мужем, что нам нужно обязательно полетать, тем более у нас была дата такая вчера, серебряная свадьба, 25 лет мы живем вместе. Поздравляем! Летать теперь уже вместе здесь, на абхазской земле. Но я вообще-то сегодня первый раз. Да. Вы сегодня первый раз? Я его заставила, да. В чем-то есть подвох, хочу сказать. Тем более такая дата, я думаю, тут есть какой-то крючок. Но когда вы спуститесь, вы поделитесь с нами своими эмоциями, потому что я летаю впервые, и мне очень интересно послушать вас. Спасибо большое. А вы пока ещё не Скажите, пожалуйста, какие у вас ощущения? Понравилось ли вам при взлете или при посадке больше? Феерические просто ощущения, но адреналина больше капнул, когда начали снижаться. Сара исылшоит! Ишԥаҟоу бгәала ахаҵара? Даара исгәаԥхоит, даара исгәаԥхоит, даара иԥшӡоуп амшын, амшын шыԥшӡоу, аԥшаҳәа ҳҿашәы. Аиашазы, усҟара сгәы ҭынчны сԥыроит ҳәа сааӡамызт. Даара сгәы ҭынчуп, ба бахьсыцыз акәу сыздырам. Ацәа ҳархьӡами? Бааи, иаҳҳәеит. Сыздырам, бгәы иааз. Давай сара сыԥсуоуп. Давай. Акы, ҩба, фа. Сара сыԥсуоуп, сбызшәа аԥсышәоуп, сынхоит Аԥсынра. Адунеи аҿы иҟоу абзиабара сымоуп, сыжәлари сыԥсадгьыли. Аҳаракыра даара сацәшәон, аха ҳаинструктор ҳахьиацәажәоз азы акәу сыздырам, нас игәра згеит, ари ҳзыхәҭоугьы ибзиоуп, ихәҭоуп, иҳәеит, шәацәымшәан, иҳәан азыҳәан, нас баргьы быгәра ганы, даргьы агәра ганы, баша сақәтәоу сақәымтәоу сыздырам, ибзианы ҳлаҟәуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳанлыбаауа. Иаҳагьы сшәоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, есымша ма иҳаракыроу аҩнеихагылақәа рахь схало, мамзаргьы џьара иҳаракыроу ахь џьара сынхало, есымша сынхало усҟара сшәаӡом санылбаауа еиԥш, избан сыздырам. Быҳәҳәар бҭахӡами? Аиашазы исҭахуп, аха сыԥхашьоит. Иаалома абри угәаҿы иҟоу рызегьы, нас иугәамԥхо, егьи, акы угәы ианало, џьара ҳаракыраҿы ухәнаны умҳәои? Аиеи. Убас еиԥш бааи ҳаҳәап, бгәыкалазар. Аиеи. Акы. Сзыҳәа, аха сыԥхьаӡароуп, аиаша басҳәа. Акы, ҩба, хԥа. Ибылшаз, бааи зегьы ибылшаз ргәаҳҭоит. Лара илылшоит. Ари сабхәа дамыхәаԥшрым. Лолита, иахьа амш зегь иалагӡаны еиуеиԥшым адҵақәа быдаагалеит. Сгәы иаанагоит, урҭ рахьынтә бгәы зырхыҭхыҭызгьы ыҟан. Ааи, Хамидан, биашоуп, быдҵақәа зегь сгәаԥхеит, ҳәарада, аха зегь реиҳа исгәаԥхаз агәылшьап акәын. Агәылшьап акәын, избанзар, хыхь санышьҭԥраалоз, зынӡа сара схала искызшәа сгәы иабон, сара сгероизшәа, супергероизшәа сгәы иабон азыҳәаны, убри даара исгәаԥхеит, иҵегьы исгәаԥхоз аӡыхь сҿасуаз, аԥша аӡыхь сҿасуаз, убри даара исгәаԥхеит. Ари аԥхынразы усҟан аҽыкәабара сылымшаӡеит, избанзар, ма аусура, ма даҽакы. Иахьа рызегь сбырҟаҵеит, рызегь сбырҟаҵеит, рызегь сгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа басҳәар сҭахуп, аха зегь реиҳа исгәаԥхаз агәылшьап ауп. Лолита, бара бҭшәарақәа иреиуан аҳаракыра, насгьы аӡсашьа злабзымдыруа ала аӡҭалара, усми? Сгәы иаанагоит, иахьа бшәара алакҭа бҭаҳарԥшит. Сшәара алакҭа сҭабырԥшит, ҳәарада, зынӡа сзыцәшәоз аҳаракыра акәын. Аӡсашьа сыздырӡомызт, аха хәҷык сыӡсон, нас егьа сзааҟәрыларгьы акалашәа сҭыҵуан. Ахьчагагь маҭәаԥшәын, уеизгьы акгьы быхьӡомызт. Иара иахь аинструктор иахь снеиуеит ҳәа саналага, сзааҟәрылт, аӡсашьа сыздырӡом сҳәан, бымшәан, иԥшәу бахьчеит, иҳәеит. Уи шысшәызгьы схашҭит иара иахь саннеиуаз, убас исҭахын абри аекстрим зынӡа, ишԥасҳәари, сгәы архыҭхыҭырц азыҳәан, насгьы баргьы иԥшӡаз акадрақәа бызҭысхыр сҭахын снапы иахаз ала, убри азыҳәан аинструктор иахь сиасит. Усҟан зынӡа сыншәа, аӡы сҭаҳауеит, абыржәы аӡы сҭаҳауеит ҳәа сыншәа, исгәалаиршәеит ари шысшәыз, ажилетка шысшәыз, зынӡа исхашҭит абри аԥшӡара рызегь анызба, ари аекстрим анызба, исшәызгьы схашҭит, сзықәтәазгьы схашҭит, сызхәаԥшуаз сара амшын, аԥшӡара амшын сахьхыз, ахш акәызшәа зехьынџьара зегь шкәакәаӡа, нас дыццакны дмаауази азыҳәан, рызегь иаасыкәыршаны зегь шкәакәан ахш ҳхызшәа. Ҳадҵақәа зегь қәҿиарала изланабыгӡаз ала, бара иахьа ҿыӷәӷәала ибҳәар былшоит. Сара исылшоит.